Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef ulɣu i d-tessufeɣ ass-agi tfidiṛalit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la FAF, anda i d-tefka isem n win ay yuɣalen, neɣ i yeqqlen dayen, d sélectionneur national Vladimir Petkovic, mbeɛd imi, bien sûr, tamsalt n Djamal Belmadi dayen tfuk, tefra. Donc, d Vladimir Petkovic i yuɣalen nouveau sélectionneur national. Akka i tettwalim ar tama tazelmaḍt, tama tayeffust, bien sûr, d Walid Sadi, d aselway n la fédération n tmurt n Lezzayer. Ad nwali le communiqué i d-tefka la FAF, donc le texte intégral, anda i d-annonci belli la FAF annonce la finalisation de l'accord désignant le nouveau sélectionneur national, l'entraîneur bosniaque, monsieur Vladimir Petkovic, est le nouveau sélectionneur national. Le nouveau sélectionneur national arrivera à Alger ce dimanche et animera une conférence de presse lundi. Donc, voilà, ma tfehmem le texte-agi, aṭas les répétitions deg-s, sélectionneur, sélectionneur national, tlata iberdan i t-id-udren, nouveau sélectionneur national, tlata iberdan i t-id-udren dans un petit communiqué, hein. Lmuhim, qqaren-as Vladimir Petkovic, donc d netta i yuɣalen deg umkan Djamal Belmadi, dayen taqsiṭ-is tefra. D acu ara d-nini ɣef, donc, ɣef Vladimir Petkovic akini, ɛla ḥsab les renseignements yellan akka disponibles, aṭas n trebbuyaɛ i fi d-iɛedda en tant qu'entraîneur, tineggura, ad d-nader kan tineggura, balak di 2012 ar dakini, 10 snin neɣ 12 iseggasen akka ineggura, yella di la Suisse surtout, xaṭer netta, tamezwarut, ilul deg, amek i s-qqaren, deg laṣel-is, donc, bosniaque, croate, umbeɛd yeqqel, bien sûr, suisse, yesɛa la naturalisé suisse, ilul ass n 15 ɣuct 63 di Sarajevo, la Yougoslavie n zik, yeqqlen tura Bosnie-Herzégovine. Donc, c'est un footballeur, donc, croate de Bosnie-Herzégovine, yeqqlen naturalisé suisse. Donc, voilà, iɛedda-d ɣef aṭas n trebbuyaɛ. Ad nebder kra deg-sent, tid yettwassnen surtout, comme FC Sion n la Suisse, donc, troisième division, Lazio de Rome, donc l'Italie, tarbaɛt taɣelnawt n la Suisse, iɛedda-d di Girondins de Bordeaux. Tura ad yekfu akka dakini amkan-is, yessaweḍ tura ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Voilà, donc c'est officiel, tamsalt n Djamal Belmadi, ur neẓri amek i tefra gar-as akked la FAF, meɛna akkagi sur le plan sportif tura, iban belli tarbaɛt taɣelnawt tesɛa un nouveau sélectionneur, wakini, akka win i d-qqareɣ, ad d-sekneɣ ttṣawṛ-is i tikkelt nniḍen, Vladimir Petkovic, d netta i yuɣalen d asleɣmay n tmurt n Lezzayer. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef tewriqt-agi d-wwiɣ akka beddemma. Ad nuɣal, bien sûr, ma yella kra n ujdid, d acu n projet-ines, d acu ara yexdem, la conférence de presse ara d-yilin ass n letnayen, bla ccek ad d-iffɣen aṭas isallen deg-s. Voilà, c'est l'essentiel de l'information la journée sur le plan sportif. Donc, un nouveau sélectionneur à la place n Djamal Belmadi. Aṭas i nniqal yewten lmeǧhud-nsen bac ad as-ǧǧen ad yeqqim, xas akkenni yexṣer lexsarat timeqqranin di la CAN Lkamerun, tin la Côte d'Ivoire, akked yeɛni la qualification la Coupe du Monde n Qatar. Malgré ça, aṭas n wid i t-yettabaɛen i ṭalaben bac ad yeqqim. Taggara atan iruḥ. Tura, bien sûr, ur neẓri ara amek ara tfak temsalt-is, axaṭer llant des questions de droit, d acu yeṭleb netta bac ad yettixer, bac ad démissionner à l'amiable, d acu i s-tefka la FAF, amek i tefra, ad d-tbin ar zdat. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.